Шүгээп Александр Лукич диэммин, Таатта улууһуттан сылдьабын. Уус Таатта. Бу клинок быыстапкатыгар кэлэн дьэ бу биир быһахпын тургутан көрүүгэ биэрэн баран быһаҕын ылан турабын. Оттон тургутуу үчүгэйдик барда диэххэ наада. Куһаҕана суох, үчүгэй. Отучча быһах кытынна. Оттон саха быһаҕа диэн дэгиттэр быһах буоллаҕа диэн. Тимири да кыстылар, канаты да быстылар. Боллоххо эмиэ барытыгар үчүгэйдик. Саха быһаҕын хайдах оҥорор кыратык сырдаттаҕын эттэххэ, саха быһаҕыттан үөһүнэн атын быһахтартан арахсаллар буоллар. Бу би сахабы быһаҕа үөстээх уоннантан үс муннуктуу буолар. Тимирэ үс муннук, уга эмиэ үс муннук буолар. Оттон оҥоһуутугар киирдэххэ саха быһаҕа үлэтэ хара баһаам. Кытарбыт тимир оттон таптайан оҥоруллулар буоллаа дии. Эмиэ барыта арахсар, уус-уус туһунан оҥорор. Оттон мин бу буочарбын бу үөһүгэр охсон түһэрэ сатыыбын. Уус-уус буочара атын-атын буолар, ону дьэ маннык үөстээн оҥоробун, охсор. Клинок выставкатыгар киһи барыта кэлэн кыттыбат, оттон бу манна Москваҕа кэлэн кыттыбыппын Кыдаан астынан дуоһуйан турабыт.